El olor que activa tu cerebro como una alarma de emergencia es el olor a quemado. Nuestro cerebro está programado para reaccionar de forma instantánea cuando lo detecta. No importa si estás dormido, concentrado o relajado, en cuanto lo hueles tu cuerpo se pone en alerta máxima. Es un mecanismo de supervivencia ancestral. Detectar fuego podía ser la diferencia entre vivir o morir. Lo curioso es que no hace falta que haya fuego real. A veces, un simple tostador quemando pan puede disparar esa reacción. Así de sensible es nuestro olfato. Un olor tan simple y tan poderoso.